สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์ครับขณะนี้ผมต่อสายตรงไปที่รถคันหนึ่งรถคันนี้ผมไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนแต่ว่ามีคุณทอมเครือโสพลอยู่แล้วก็อยู่กับคุณสกอตต์รอสซึ่งเป็นนักสร้างหนังจากฮอลลีวูดเนี่ยมาเมืองไทยผมก็ชวนมาคุยกันแล้วก็จะชวนไปด้วยวันอังคารนี้เราจะได้เจอสกอตต์รอสตัวจริงเสียงจริงครับสวัสดีครับคุณทอมครับสวัสดีครับคุณสุทธิชัยครับ Scott hello Hi hello how are you Hi Scott I'm sitting here in Tom Cresappun's car this is the ultimate technology ตอนนี้นั่งอยู่ในรถเพราะว่าจะสามารถพูดคุยกันได้ชัดเจนหน่อยSo Tom tell us what is Scott Ross doing in Bangkok โอเคก็คุณสกอตเนี่ยแหละครับอย่างที่คุณสุทธิชัยยุ่นรู้ดีนะครับครับคุณสกอตเนี่ยก็มาเมืองไทยมาเที่ยวจริงๆแล้วมาเที่ยวนะทำให้เห็นว่าประเทศไทยนี่คนอยากมาเที่ยวเยอะนะใช่ครับแล้วก็คุณสกอตเนี่ยเขาเป็นคืออย่าบอกว่านักสร้างหนังเลยพี่ต้องบอกเป็นนักที่ปฏิวัติการสร้างหนังดีกว่านักปฏิวัติการสร้างหนังเลยนะครับเพราะอะไรเขาชัดเจนมากว่าก่อนทีมเขาใช่ไหมก่อนที่เขาจะไปเป็นหัวหน้าใหญ่กับ ILM บริษัทของจอร์จลูคัสใช่ไหมครับครับแล้วเป็นพาร์ทเนอร์กับคุณเจมส์แคมเมรอนเลยเนี่ยสมัยนั้นหนังยังเป็นแอนาล็อกอยู่เลยอ่ะใช่ใช่ใช่แต่พวกเขาเนี่ยก็เป็นจากแอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลใช่ไหมครับครับคุณสกอตเขาเลยเป็นเอ็กซ์เพรสตรงนี้ในการที่ว่าถ้าคุณยังอยู่ในยุคโลกแอนาล็อกอยู่เนี่ยนะครับคุณก็ไม่น่าจะรอดแน่ไม่รอดครับงั้นสิ่งที่เขาจะมาพูดให้คนไทยฟังก็คือว่าคุณจะเปลี่ยนจากอยู่ในยุคแอนาล็อกมาเป็นยุคดิจิตอลยังไงนะครับแล้วมันสำคัญยังไงที่ตัวคุณเองหรือบริษัทคุณต้องเปลี่ยนเหมือนกับที่เขาเคยไปปฏิวัติวงการหนังมาแล้วครับนะครับแล้วผลงานหนังของคุณสกอตเนี่ยโอ้ยมันยาวแล้วจนผมไม่รู้จะเริ่มจากหนังเรื่องอะไรเลยคุณสุทธิชัยเขาทำงานกับจอร์จลูคัสกับเจมส์แคมเมรอนนะครับหนังตั้งแต่เรื่อง Terminator Avatar Star Wars ทั้งหลายแหล่เนี่ยเขามีส่วนช่วยทำอย่างยิ่งใช่Scott can you name some of the movies you're involved with Yes ผมจะให้ Scott เขาพูดหนังอะไรบ้าง Okay I started my career. My first movie I was involved with is a movie called Who Framed Roger Rabbit back in 1988. Yes. And then I did The Abyss and Terminator 2 and Death Becomes Her and Star Wars and Titanic and Fifth Element and about 50 of them. ไม่น่าเชื่อนะ50 of them เหลือเชื่อเลยครับทำหนังเนี่ยดังๆทั้งนั้นเลยนะ50 เรื่องแล้วนะครับแต่พี่ไม่ต้องอะไรมากไม่ต้อง50 เรื่องเอาแอร์มาทาไทแทนิกสตาร์วอร์แค่นี้ก็ใช่ใช่เหลือเชื่อเลยแต่คิดดูดิคนอย่างนี้มาเมืองไทยนะแล้วคุณสุทธิชัยยุ่นก็อุตส่าห์เปิดโอกาสให้มาพบปะสังสรรค์กันวันอังคารเนี่ยผมอยากที่เรามาทำพูดเนี่ยเพราะเราอยากให้คนมาช่วยคุณสุทธิชัยโอกาสนี้ไม่น่าจะพลาดใช่ครับวันอังคารที่6นี้นะครับตอน5:30 ตอนเย็นนะครับที่ M Academy ชั้น7 Big C ราชดำริเชิญชวนทุกท่านเลยครับอยากให้มาเจอตัวจริงเสียงจริงของนักทำหนังระดับโลกอย่างคุณสกอตต์รอสซึ่งจะมาเล่าให้เราฟังว่าไอ้เทคโนโลยีใหม่นวัตกรรมดิจิทัลเนี่ยมันมาเปลี่ยนชีวิตอย่างไรScott can you tell us what is happening to the life of people now that the digital transformation disruption is affecting everybody every profession every career Well, it's easy to see when you walk around the streets of any city in the world that everybody is now looking at this little device. Yes. They're not looking at one another. They're not talking to one another. Yes. They're looking at this little device. Right. So the entire world has gone digital. Yes. And the next phase of digital technology will be machine learning and artificial intelligence. Yes. The concept being that computers will start to learn and will get expert in certain areas and be able to answer questions that we have much faster than the human brain can work. Right. สิ่งที่สกอตต์รอสพูดเนี่ยคือสิ่งที่ผมพูดมาตลอดและผมเชื่อว่าสกอตต์รอสมายืนยันได้ว่าขณะนี้เราเจอกับความปั่นป่วนที่เกิดจากนวัตกรรมและทุกอย่างเนี่ยคนเนี่ยดูจากมือถือและสิ่งที่เกิดขึ้นจากนี้ไปก็คือว่า
เครื่องโรบอทหุ่นยนต์เนี่ยสามารถจะทำต่างๆได้ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันจะฉลาดขึ้นจนกระทั่งว่ามันจะมาทำแทนคนได้หลายๆอย่างแม้กระทั่งเรื่องหนังผมจะถามสกอตว่าแล้วสร้างหนังนี่ AI มันจะมาแทนคนได้จริงหรือ Is it possible Scott that AI can replace human beings in producing movies for example Well, one of the things we have not yet quite got our heads around is the concept of computers through machine learning to be creative. In fact, we have a hard time having humans be creative. บอกว่าแค่ให้คน creative คือสร้างสรรค์ก็ยากแล้วจะสอนให้เครื่องจักรเนี่ย machine เนี่ยมันสร้างสรรค์เนี่ยก็ยังจะต้องทำต่อไปแต่ว่าเป็นเรื่องครับทอมตลอดพี่ที่ผมคุยกับสกอตตั้งแต่มาอยู่กันเนี่ยนะครับพี่ที่อยากให้คนไทยมาเนี่ยสกอตเขาพูดดีอย่างตลอดที่ผมฟังนะคุณอย่าไปกลัวเรื่องดิจิทัลทรานส์ฟอร์เมชันครับแอดฟอร์สคุณเป็นคนที่ครีเอทีฟเป็นครับงั้นอย่างน้อยถ้ามาเนี่ยมาเรียนรู้จากคนที่เขาครีเอทหนังได้ขนาดนี้เราจะเป็นคนครีเอทีฟยังไงใช่ไหมครับเพราะว่าสกอตเขาบอกเลยนี่เป็นสิ่งที่หุ่นยนต์ทำไม่ได้ AI ทำไม่ได้ใช่แต่ถ้าคุณครีเอทีฟไม่เป็นนะครับเตรียมตัวตกงานเลยตกงานเจ๊งเลยบริษัทคุณ What are your thoughts on creativity, Scott? Can someone learn to be creative? You're right. Yeah, I think somebody could learn to be better creative, but I don't know of anybody who is not necessarily bent towards creativity to become a great creative. A good example is that I really am a terrible basketball player. Okay, really, really bad. Because you're not black. I'm also short. Okay. I sound like Trump. Yeah. Okay. I'm short, so I can't really play basketball well. But if I practice every single day, I could be a much better basketball player than I am today. Will I ever be able to play for the Los Angeles Lakers? No. But you practice and you get better. I do get better, but I have a limit. การที่จะเป็นคนสร้างสรรค์ได้เนี่ยเรียนรู้กันได้ไหมสกอตบอกว่าถ้าคุณฝึกบ่อยๆแล้วคุณจะดีขึ้นแต่คุณไม่สามารถที่จะเป็นนักสร้างสรรค์สุดยอดหรอกแต่ว่ามันดีกว่าที่คุณอยู่เฉยๆ But the question Scott is that we are all supposed to be average right average human beings we are reasonably creative in our own areas but with the new machine learning AI they could be much better than the average human being like us. How do we cope with that? Yeah, I think at some point, as general machine language gets better and better, that a computer will be able to be more creative than the non-creative human. In fact, in fact, there is a theory that the Homo sapien is coming to an end. That this group of people, we went from Homo erectus to Homo sapien. That Homo sapien is starting to reach its limits, and that there will be a new race of humans called Homo Deus. Homo Deus. Who are they? What is that? What is that? Homo Deus is the amalgamation of machine and man, so that machine and man will reach singularity and it will become a new kind of being, a technological being that is part human and part machine. Cyborg. Cyborg. Exactly. That calls for a new movie before it happens. Before it really happens, you should produce a movie to show what future looks like with half human and half robots living together. Well, that's been done. I helped make a movie called Terminator 2, and that's the dystopian version. And then recently there was Ex Machina, which is also a dystopian version. But then last year there was a movie called Marjorie Prime, which was more of the utopian version of man and machine. อย่างนี้ยิ่งอยากให้คนไปฟังวันอังคารเลยครับ
เพราะว่าสกอตต์รอสบอกว่าท้ายที่สุดเนี่ยถ้าเราไม่สร้างสรรค์มนุษย์เราไม่สร้างสรรค์เนี่ยไอ้เป็นไปได้ว่าจะมีหุ่นยนต์ที่มันสร้างสรรค์กว่ามนุษย์คือถ้าเราไม่สร้างสรรค์มากกว่านี้เนี่ยหุ่นยนต์มันเรียนรู้เร็วเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วมันฉลาดกว่าเราแล้วท้ายที่สุดเกิดอะไรขึ้นทราบไหมต้องไปฟังสกอตต์รอสต้องไปซักถามเขาในวันอังคารนี้ก็คือว่ามันจะเกิดมนุษย์พันธุ์ใหม่มนุษย์พันธุ์ใหม่นี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนผสมระหว่างหุ่นยนต์กับมนุษย์แล้วมันก็จะทำให้โลกเนี่ยมันเกิดมนุษย์มันไม่ใช่เอเลี่ยนนะไม่ใช่มนุษย์ดาวอังคารนะมันเกิดในโลกนี้เองแล้วมันจะเป็นส่วนผสมส่วนหนึ่งเป็นส่วนมนุษย์ยังมีอยู่แต่อีกส่วนหนึ่งมันจะกลายเป็นหุ่นยนต์หรือว่า machine learning คือมันเป็นหุ่นยนต์นั่นแหละแต่มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเราจะมีมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นผมไม่รู้นะทอมคุณยังอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าอายุคุณขนาดนี้เนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะอยู่ได้ but Scott we don't have to worry how old are you you are my age right We're the same age. so we don't have to worry too much by then No, we will be gone. But I have grandchildren. ทอมบัต ผมจะบอกไอ้พี่คุณสุทธิชัยครับ ครับ งานเนี้ยสำหรับพ่อแม่ที่ดูอยู่ตอนเนี้ยนะครับจริงๆแล้วผมอยากให้ลูกๆมากันใช่ใช่ อยากให้เยาวชนมาฟังคนอย่างสกอตเพราะว่าคนที่สร้างหนังได้ระดับสกอตเนี่ยจะเป็นคนที่จินตนาการเก่งมากถูกต้องมันคืออย่างที่คุณสุทธิชัยพูดเนี่ยมันอาจจะไม่ทันพวกเราอาจจะไม่ทันสิ่งพวกนี้ใช่ไหมครับพี่ครับแต่เด็กรุ่นใหม่อ่ะทันแน่ใช่ไหมทันแน่ที่จำได้ไหมสมัยหนึ่งมันมีหนังเรื่อง Star Trek อ่ะใช่โอ้ยรุ่นผมเด็กๆกับ Star Trek ที่มันใช้อุปกรณ์อะไรเงี้ยอุปกรณ์พวกนั้นวันนี้ก็กลายเป็นมือถือหมดนะใช่งั้นพวกนี้มันจะตามมางั้นเรามาเรียนจากคนที่เขาจินตนาการตั้งแต่วันนี้เลยดีกว่าครับใครสนใจจองเข้ามาได้เลยนะครับเขียนเข้ามาในเนี่ยFacebook Live ผมก็ได้เขียนเข้ามาใน Facebook ผมก็ได้แล้วก็จองให้เบอร์ปุ้ยเป็นอะไรพี่ลองให้เบอร์ไปเลยดีกว่าครับเบอร์นะครับในหน้าจอตอนนี้เลยครับ092-9255-499 จดไว้ตอนนี้หน้าจอผมก็โชว์เบอร์โทรศัพท์อยู่อยากให้มาจริงๆเพราะว่าสกอตต์รอสนี่ไม่ธรรมดาทำงานที่เกี่ยวกับการ You're extra special, Scott. How do you feel about that? Yes. Then what am I? You're the guy who brought the extra special guy here. That makes you extra special. คุณสุนัยครับ Yes. สกอตต์เขาบอกจากโฮโมเซเปียนจะไปโฮโมว่าจะเดอุสใช่ไหมเดอุสใช่โฮโมเดอุสจากโฮโมเซเปียนผมนี่ยังโฮโมอีเดียตอยู่แต่ว่า but Stephen Hawking in his last book Scott you should get his book big small what is the book's title small answers to big questions or something in which he said that this earth will become inhabitable and that we will have to look at a new planet to evacuate human beings there. At the same time, AI will take over the world. Do you share his anxiety? Do you share his prediction? I don't know if I would share. It's not right of me to talk sort of negatively of Stephen Hawking, because he's brilliant and dead. Yeah. But I don't really see us looking for inhabiting another planet. No. I think what will happen is that ultimately, like other species in the past, will start to fade away, and there'll be a new species that takes our place. And that Homo sapiens at some point will no longer be. ครับสงสัยทางโน้นใช่ไหมครับต่อสายกลับไปครับกำลังคุยกันสนุกเลยครับสกอตต์รอสเนี่ยเป็นมือทำหนังระดับฮอลลีวูดที่บังเอิญมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเราก็ชวนว่ามาตั้งวงกันหน่อยอยากจะให้เล่า Yeah, we lost you for a second. Okay, this is okay. So, we are in Thailand in the middle of great confusion as to how we would cope with the digital disruption. In fact, in all areas, banking, media, music, retail, we are all being affected by digital disruption. But of course, it's also happening in the United States as well.
how do the average American citizen adjust to digital disruption, Scott? How's the average American dealing with digital disruption? Well, there really is no such thing as the average American anymore. There are multiple kinds of Americans. Yeah. There are those that live in the blue states, and there's those that live in the red states. Yeah. But if I was to say the blue state Americans generally embrace. Let's see if we can connect it. Yeah, the blue state Americans generally embrace technology. Yeah. And the red state Americans are somewhat behind in embracing technology. Yes. But it's really a generational issue, less of an American issue. My kids were born with computers in their hands. My grandchildren operate iPhones and iPads better than their grandmother does. Yeah. But you belong to the old generation of movie making. You started from, in fact, a very primitive era, but now you yourself are quite well versed with the new technology, right? Hard for me to hear you. 1 second. One second. We're trying to connect back here. Okay. Bluetooth not connected. Okay. Hold on. We're having technical difficulties. It's okay. You're not on an aerospace craft, right? You are. We're in Tom's spacecraft. Yeah, space. It sounds like you're in a spacecraft somewhere floating around, and trying to connect to the world, to the earth. Okay. 1 second. We're trying to hook you up again. Okay. Just keep talking, Scott. Okay, you're back. ใช่ไหม? Okay, so go ahead. Yeah. I was saying that you yourself belong to the old legacy movie making era. How do you fit in now with the current way of making films? Yeah. Did you hear me? We got you back. We got you. Okay. So what was the question again? I think I don't even have to hear it. I think I understand what it is. The question is, Scott, you yourself belong to the old generation. How do you adjust to the current way of producing films and media production? Well, I still, I'm sort of on the cutting edge of technology and filmmaking, so I sort of help usher the new technologies in. Mm-hmm. So from a technological point of view, I feel very, very comfortable in the new way that films are being made because I was so much a part of it. Now, I am not comfortable, however, with the creativity of the way new films are being made. So I really enjoyed the technical process, but I think the creative process is terrible. Why? Why so? Because now you have tools that should help you to be more creative. Yeah, the problem has become that the movie business has always been show business, that show and business part. Yeah. And nowadays, the international box office on a Hollywood movie makes up about 70% of the overall box office available to that film. Yes. Mm-hmm. And as a result, we can no longer tell really in-depth, very artistic stories because it doesn't translate well. So now the movies that are being made are these Avengers, Ultron, Superman, Batman, comic book movies that don't have much substance because it's difficult to translate them. So in-depth movies, really good, well-researched movies are not popular anymore. เป็นคำถามที่ผมก็ถามคุณสกอตนะครับคุณสุทธิชัยเรื่องนี้ ครับ ว่าทำไมหนังสมัยนี้มันเหมือนกันหมดใช่ไหมครับ ใช่ มันก็บอกหนังสมัยนี้มันต้องเป็นภาษาที่ยิงกันใช่ไหมฮะระเบิดกัน
ครับใช่ไหมใช่ CG เยอะๆเพราะว่าหนังที่มันลึกๆเนี่ยคนจีนก็ขำไม่เหมือนคนอเมริกันใช่ไหมใช่คนไทยก็ไม่ขำเหมือนคนญี่ปุ่นใช่นั้นหนังสมัยเนี้ยเขาจะพยายามสร้างให้สุดท้ายแล้วทุกคนเข้าใจได้หมดง่ายๆก็คือยิงกันฆ่ากันระเบิดกันนะจ้าHey Scott, let me ask you a question. Did you hear about these kids in a cave in Thailand? Of course. ผมถามเขาเรื่องเด็กที่อยู่ในถ้ำนะพี่นะใช่หมูป่า Now people wanted to make a movie about that. Would that sell? ผมถามถ้าสร้างหนังหมูป่าขึ้นมานี่จะขายได้ไหมI have to tell you, we were riveted to our televisions in the United States. Yes. My wife and I, it literally brought us to tears. We were so emotionally involved in these boys surviving, and the fact that they did to us was a miracle. Yes. So we got to experience this miracle. Yeah. And again, if that movie was told by artful, creative people, I think it would inspire the world. It would. Yes. Yeah. Yes. It would sell. รัฐบาลไทยครับคุณสกอตอยู่นะครับถึงวันพุธนะจะเอาคุณสกอตไปช่วยสร้างหนังนี้ก็ได้นะดูเหมือนว่าตอนนี้มีฮอลลีวูดบางบริษัทที่กำลังต่อรองอยู่นะกำลังต่อรองจะสร้างหนังอยู่นะไม่แต่เพราะว่าถ้าหนังหมูป่าจะดังจริงนะพี่นะต้องยังไงรู้ป่ะThe rescuer has to be Arnold Schwarzenegger. He's too old. Too old. Arnold's much too old. He can barely walk, let alone swim. And I don't know whether he can swim. Not anymore. He can. He's too old. It's too big for that cave. You see? Yeah, there are some great actors, but it's less about the actors in this case because.You know, the boys are going to be really critical. It's really about the storytelling. Yes, that's true. It's going to be about the backstory to each one of those boys and why they were there and what their feelings were and their parents. And that's what the movie is going to be about. Yes. Would it be a big difference producing a movie and a documentary in this particular case?Oh yeah. No, the difference is a long distance runner versus a sprinter. It's a totally different field. Yes, I know. But to me, a documentary could really get the story out, meaning that you do very well, good research, and really go deep into all dimensions of the story instead of just drama and just getting.the short attention span of the people. Well, it depends what your intention is. Yeah. If your intention is to have the world see it and in the process make money, then you have to make a feature film. Documentaries do not make any money. I see. Or both. You make money from the movie, but you really do a good documentary for posterity, for the whole world. Scott can do it for $90 million. Okay. So really the way, as a producer, what I would do is I would have a book written. Yeah. I would make a feature film based on the book. Yes. And then I'd make a documentary with a small documentary crew that would be able to talk about what actually really happened with the real kids. That's so you have a full package of media. Yeah. That's what I was thinking about. The whole package: a book, a movie, a documentary. That's right. พี่สุทธิชัยครับ Yes. พี่นำคุณสกอตไปเจอกับท่านรัฐมนตรีเลยเดี๋ยวสกอตก็ว่างให้ไม่เลย พี่กลับมาเรื่องสัมมนาวันอังคารนี่นะครับคนที่มาจะได้ผลประโยชน์อะไรครับพี่ที่พี่มองจากการที่มาได้มาฟังคุณสกอตเนี่ยชัดเจนเลยก็คือว่าได้ฟังคุณสกอตซึ่งเป็นคนที่มีประสบการณ์มากที่สุดในโลกคนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องทำหนังและเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จที่คนไทยรู้จักดีสองก็คือเบื้องหลังของชีวิตของคนทำหนังที่จะต้องฟันฝ่ากับความเปลี่ยนแปลงมากมายที่เกิดขึ้นจนถึงวันนี้แล้วก็สามก็คือว่าคนไทยจะได้เรียนรู้ว่าวิธีปรับตัวกับนวัตกรรมกับความปั่นป่วนที่เกิดจากเทคโนโลยีนั้นควรจะทำอย่างไรและไม่ใช่เพียงแค่วงการบันเทิงเท่านั้นนะผมเชื่อว่าสกอตสามารถให้คำแนะนำสำหรับทุกวิชาชีพที่จะเรียนรู้
การปรับตัวกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นซึ่งมีผลกระทบอย่างรุนแรงทั้งในอเมริกาและในประเทศไทยขณะนี้ด้วยครับทอมอันนี้ผมเป็นด้วยกับพี่ครับที่ผมสนใจเขามากที่สุดเนี่ยคือเกี่ยวกับเรื่องการปรับตัวจริงๆครับคือสกอตเขาบอกเลยว่าหนังสมัยหนึ่งเขาถ่ายด้วยฟิล์มใช่ไหมฮะใช่วันนี้มันเป็น CG คอมพิวเตอร์มาแล้วในวงการบันเทิงเนี่ยมันคุณชุติชัยยุนก็รู้ดีว่ามันปั่นป่วนแค่ไหนใช่ใช่นะครับนั่นเพราะว่าคนไทยถ้ามาเขาเนี่ยได้โอกาสดีอย่างน้อยก็ถ้า worst case ก็มาเอาลายเซ็นเข้าไปก็แล้วกันลายเซ็นหนังสือใช่ใช่ so what do you want the Thai people to learn from you when they come on this Tuesday yes I think it's important for people to understand what the future might bring in terms of digital technology, and that there's an old saying, if you put a frog in a pot and you fill it with water and you turn on the heat, the frog won't jump out because it's slowly getting hotter, and it'll get to the point where it boils and the frog dies. I think it's important, and I see myself as being the person who's saying the water is getting hot.Watch out, be careful, understand it. So they really need to understand what the advantages are and what the disadvantages are in this new digital world. คนสนใจช่วยแปลเรื่องกบให้คนไทยฟังหน่อยได้ไหมครับเขาเรียกว่ากบในหม้อคือกบเนี่ยมันมีเรื่องว่าถ้าน้ำมันเดือดแล้วคุณเอากบใส่ลงไปมันจะเต้นตายทันทีไม่ใช่มันจะเต้นแล้วก็มันจะรอดเพราะว่ามันร้อนมากมันก็จะดิ้นแล้วก็มันก็จะหลุดแล้วก็มันก็จะรอดแต่ว่าถ้าสมมุติว่าน้ำมันอุ่นๆสบายๆไอ้กบเนี่ยมันจะอยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งน้ำมันเดือดกบจะหนีไม่ทันเพราะมันสบายเกินไปคนไทยก็จะอยู่ในภาวะคอมฟอร์ตโซนคือน้ำอุ่นๆสบายๆและคนไทยทุกวันนี้ส่วนใหญ่ยังอยู่ในภาวะเช่นนั้นไม่โดนน้ำร้อนถ้าโดนน้ำร้อนนี่กบไม่ตายนะเพราะว่ามันวิ่งทันหนีทันแต่ตอนนี้เนี่ยน้ำมันไม่เดือดแต่มันอุ่นแต่ว่ามันร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะต้องตายเพราะว่าเราถึงจุดหนึ่งเราหนีไม่ทันละเพราะว่าปรับตัวไม่ทันนั่นก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้ผมก็ต้องขอบคุณคุณสุทธิชัยยุนแทนทุกคนนะที่เราจัดเนี่ยไม่ได้เพื่อผลประโยชน์ของคุณสุทธิชัยกับพวกผมเลยนะครับเราจัดให้อยากให้คนไทยมานะอย่างที่บอกเนี่ยก็ไม่ได้แพงอะไรมาช่วยกันจ่ายค่าห้องจ่ายค่าอาหารเย็นกันแล้วกันใช่ครับหัวเราเวลาพูดทีนี่เสียค่าตัวเป็นแสนนะถ้าต้องจ้างเขาจริงอ่ะใช่ปกติเนี่ยเวลาเขาไปพูดอย่างนี้เนี่ยค่าตัวหลายตังค์แต่ว่าวันนี้เขามาเที่ยวพอดีแล้วก็ทอมรู้จักกับสกอตก็เลยบอกว่ามาคุยกันหน่อยออกให้ค่าโรงแรมค่ารถให้กันแล้วกันเขาก็พอใจที่จะมานั่งพูดคุยกับเราต้องให้ทุกคนเข้าใจนะครับคนที่ดู Facebook ไลฟ์คุณสุทธิชัยเนี่ยผมนับถือคุณสุทธิชัยตลอดเพราะคุณสุทธิชัยพูดเอาไว้ตลอดว่าความรู้คือความชนะเราต้องมีความรู้เยอะๆครับโดยเฉพาะประสบการณ์ของจริงด้วยไม่ใช่ตำราไม่ใช่ในหนังสือเฉยๆแต่ว่าประสบการณ์ของจริงGod your favorite movie yes my favorite movie Lawrence of Arabia no that you made Apollo 13เขาสร้าง Apollo 13ด้วยคุณสุทธิชัยyeah Why Lawrence of Arabia? Why? I think Lawrence of Arabia is a perfect movie. Everything about it is fabulous. The photography, the acting, the directing, the best editing I've ever seen, and the greatest score ever. Yes. And it's just so wonderful to watch Peter O'Toole become who he becomes. Peter O'Toole. Yes, it's a fantastic movie. Fantastic. Yes. You must be quite young when you saw it, Scott. The first time I saw it I was probably, I'm going to say, 12 years old or something. I've probably seen it 15, 20 times. Yes. And why aren't movies like this being produced nowadays? Well, as I mentioned, a movie like Lawrence of Arabia couldn't be made today because it doesn't translate well. The Chinese won't watch it. They don't understand it. They go, camel, desert, what the? Yeah, they don't get it. They don't get it. พี่อันนี้ก็เป็นบทเรียนที่ดีนะครับพี่กับคนที่จะมาสัมมนาเราอะนะครับฮอลลีวูดเนี่ยที่สกอตเขาพูดเนี่ยคือโชว์บิสเนสใช่ไหมฮะใช่ทำธุรกิจอะไรเนี่ยเราต้องมีเป้าหมายชัดเจนก็เมื่อเขารู้ว่าลูกค้าไม่ต้องการเนี่ยเขาก็ไม่สร้างกันนะ
ถูกต้องนี่คือปัญหาด้วยนะมันก็เป็นบทเรียนแต่ว่ามันก็เป็นปัญหาก็คือว่าของดีๆเนี่ยมันจะไม่เกิดอีกต่อไปเพราะว่าเอาใจตลาดอย่างเดียวต้องมาดูตรงนี้ใช่นี่เป็นคอมเมนต์ที่ดีผมว่าคนไทยหลายคนนะพี่ที่อาจจะไม่มาเนี่ยกลัวเรื่องภาษาที่ตอบยังไงดีไม่ต้องกลัวครับผมจะแปลให้คุณทอมมาช่วยแปลให้ไม่ต้องกลัวครับแล้วจะสนุกมากด้วยเพราะว่านั่งเห็นหน้าเห็นตากันเนี่ยจะถามอะไรต่ออะไรมากมายthere is a question from one of the people watching us Scott he asking you whether you use the programs you use for editing your movies Maya or Cinema 4D in doing your CG in making your CG So it's not really for editing. He is asking what software do we use for special visual effects? Yeah. And yes, of course we use Maya and we use Houdini and we use After Effects and we use Nuke. And we use various different software dependent upon the task at hand. ครับบอกว่าเขาบอกใช้ซอฟต์แวร์ทุกอย่างแหละอยู่ที่ว่า You know what you're talking about? I do, yeah. งานบอกว่างานที่ทำเนี่ยมายาก็ใช้นะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าภารกิจที่ต้องทำเป็นอะไรบ้างOf course there are always new software coming out almost every other day right Scott Well not exactly every other day because this is not consumer or even prosumer software this is professional software and interestingly enough most of the big visual effects houses like Weta, Industrial Light and Magic, Digital Domain they have their own software departments where they write their own software that's proprietary to their company. Yes. If I were a new guy and I want to disrupt Hollywood and I start a startup myself, what are the chances of my success? What should you do, I guess, is the first one. To disrupt Hollywood and I don't know. I think the opportunity to disrupt Hollywood is a very, very difficult thing. There's such a big player and it's very, very complex. But that being said, given the opportunities on YouTube and various internet platforms to create content that's really interesting and special and you're right because a lot of the tools are democratized now. Sure. You could buy cameras that you couldn't ever buy before, editing systems that you can get noticed a whole lot more quickly today than you could when I was a kid. Sure. YouTube, and much cheaper production tools and as you mentioned software, they're all cheaper and more effective. And I don't need They are. The guiding issue, however, is, garbage in, garbage out. Sure. So you might have the greatest system in the world with the greatest software, the greatest technology, but if you have a crappy story, you got a crappy story. Sure. In the end, it is creativity that decides. Always. Right. ครับเดี๋ยวผมจะถามสกอตแทนคนไทยหลายคนคำถามนี้เลยนะครับว่าถ้าอยากไปทำงานที่ฮอลลีวูดต้องทำอะไรมั่ง Okay. So Scott, I want to be a star. I want to go to Hollywood. How do I break into Hollywood? So when you say you want to be a star, you want to be a movie star. I want to be a movie star. Tom Cruise. Well, it's going to be difficult for you. For anybody. For me, I know it's difficult. In particular, I can play Jabba the Hutt. You could become a character. How does one get into character? Hollywood? A bad guy. The one gets into Hollywood by having a lot of chutzpah. Do you know chutzpah? That's Yiddish for nerve. Having nerve. Nerves. Yeah. Being very talented. It helps to be beautiful. And then you're going to need an agent. So the way you get an agent is you have to make something that's extraordinary and have it get seen outside of the Hollywood model. Right. Film conferences and the like. And then it'll get noticed if it's really great, and then that's when the ball starts rolling. Right, and shock Hollywood with something really extraordinary, right? I used to say to all my actor friends, I hope you understand how 15% and 20% works. And they would always ask me, why is that? And I'd say, because you're going to be a waiter. Well,
แต่ don't give up your dream guys คุณ feel good this guy who asked you the question about the software said I'm a computer graphic guy in Thailand and I'm very poor ha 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 he said well you gotta go to Hollywood you can be rich yeah คุณ feel good เชิญนะครับวันอังคารมาตั้งวงคุยกับคุณสกอตหน่อยนะครับเชิญด้วยคุณ feel good ซึ่งเป็นแฟนประจำของรายการผมด้วยนะครับเชิญด้วยอยากเห็นหน้าแล้วก็มาตั้งวงกันมากันนะช่วยกันมานะครับ so thank you very much Scott I'll see you wait before you leave yes I just want to say that on Tuesday night yes at 7 o'clock yes. What time 7 o'clock 5 o'clock I'm going to be talking about analog film to digital film almost every exciting movie that you've ever seen I'm going to explain what the visual effects are in it then I'm going to talk about virtual reality and why it's never going to work then I'm going to talk about augmented reality and how it really is going to work and finally artificial intelligence in the future okay great this is the topic that I would like to discuss with you and with the audience as well so I look forward to it. We got to keep Scott here for another week, I think. Okay. That works. Okay. That works. Thank you very much, Scott. Thank you, Tom. See you. Yes, we're going to continue. Yeah, now we're going to continue our date in the car. He said he'll buy me a drink and he won't kiss me on the lips. Okay. อย่าลืมนะครับทุกคนครับมากันนะวันอังคารนะพบกันวันอังคารสวัสดีครับขอบคุณมากครับ Tom. Thank you, Scott. Bye. Thank you. Bye. Thank you. Bye.